roncas y no dejas dormir a los demás, aquí te van 5 consejos rápidos para evitarlo. Dormir de lado o de costado. ¿Por qué? Porque esto evita que la lengua bloquee la vía aérea. Número 2. Usa una almohada alta para que mejore el flujo de aire a la vía aérea. 3. Evita consumir bebidas alcohólicas antes de irte a dormir. ¿Por qué? Porque el alcohol relaja los músculos y va a empeorar el ronquido. Número 4. Hidrátate. Una garganta seca va a aumentar las vibraciones de la vía aérea superior. Y número 5. En aquellas personas que sufren de congestión nasal o de rinitis alérgica, un muy buen método es hacer lavados nasales justo antes de irte a dormir, porque despeja la nariz, la vía aérea, y por tanto hay menos posibilidades de respirar con la boca abierta.